Bwa mukwano gwaife, Musoga munaife, ayenze einho Obusoga buno einho. Twidha kikola nga tutyaime, aye tusiriikirireku twenatwena okumala edaakiika ndala yonka nga twidhukira Professor Frank Nabwiso awuumwire olunaku olwaleero. Lata otusinze. Kansabe tuweeyoku sekendi asatu nga twidhukira mukwano gwaife, MP waife, Professor waife eyatandiika Busoga University. Tumwidhukire olw'ebirungi by'akoleire Busoga. Mwebale inho, omwoyo gwe Kibumba agulamuze kisa. Lata Kyabazinga tukwendeza. Bwe nali mu kibiina ekyokutaanu, bankoba okuja okwitira omugenyi enkoko. Nali tisalangaku nkoko. Nze namala nga nsiba enkoko ku muyembe. Me natoolamu natandika okugimanha nga tisazeeku mutwe. Enkoko yakyolya nga tiidhi nga enkoko eri kulumizibwa. Oba timwidhi gavumenti eno eidha kubamanha mukyolye babamanhe. Tuli kwenda birthday ya Kyabazinga eja okwiraku nga tukendeezizza ku baana abakaali mu Sunday school abalifunanga amabunda. Baaba e Kagumba nayagaanayo abaana 40 ku bakazi bina abaali bali kunhwa eidhagala nga abaana 40 below 14 nga bali mabunda. Mu baana abo, baana 15 baali HIV positive. Mpegaano abasaadha niife tufuuse ki? Empango. Abalenzi niife tufuuse ki? Empango. Babe batulekanga einhuma mu by'ebintu ebyo, aye niife bakaluzaala. Banange tutaswaza Kyabazinga yeewaireyo okukulembera omulimo guno. Kitegeere imwe abakulu b'ebika banange, buli wa kika kyo lw'airira omwana omuto n'amugha amabunda, iwe ekika kyo kiba kikoze ki? Kiremereirwa. Tuli basaba abakulu b'ebika muteegho ekyo kyonakyona ekisoboka. Oba mwira mutukuba kibooko, mutukube ki? Kibooko. Oba mutusiba miguwa, mutusibe ki? Emiguwa. Abazaire, mulekere okuweereza abaana mu matawuni ku saawa endala ey'obwire. Nali e Kikagumba ssebo ng'okuba amataala oti waabona abaana abato nga bali babiri babiri. Busoga ezira future nga twonoine abaana betuzaala. Ate buti mukitegeere nti baaba yewaireyo ni ambassador munsi yonayona team Uganda yonka bamulonze. Now tuja kuswaza baaba mundhiremu munaswaza baaba oba bbe? Munasaaza lata oba bbe? Tuje tukole ekyo ekisaaniire. Banange kambendeze Christmas enungi. Kambendeze n'omwaka omulungi. Ndi kwenda okwebaza abakulembeze baife.